felly yn agos at ganlyniad yn ail ran y Trinwyr Ifanc. Ac Elliw Robertson Sir Fôn, pwy sydd wedi dal dy sylw di fan hyn te nawr o gofio bod y rhai sydd yn dangos yn fwy profiadol ac yn hŷn? Mae Buddig wedi cadw'r bustach yn llonydd, mae wedi bod yn cerdded y ddel, a mae wedi fwyaf pwysig, mae wedi bod yn sefyll y ffordd cywir bob tro, ac unrhyw amser mae wedi bod yn aflonydd, mae wedi allu setlo fo, a mae wedi mynd yn ôl i sut oedd o fod. So, os o'n i'n beiriadu, Buddig, dwi'n meddwl fos ni'n rhaid y wobr gyntaf i heddiw yma. Wel, mae'r beirniad yn dod o Sir Benfro. Andrew Phillips yn cael cyfle i edrych arnyn nhw cerdded o gwmpas unwaith eto. Mae wedi cael sgwrs gyda bob un ohonyn nhw. Mae wedi cael cyfle i drin a trafod a gofyn yr hyn oedd eisiau wybod. Felly, fydd e ddim yn hir nawr Elliw, dwi'n meddwl, na fydd? Na, dwi'n meddwl bod o jyst yn ail sbio dros pob i weld sut maen nhw gyd yn cerdded o gwmpas a sut maen nhw'n delio hefo'r gwartheg yn mynd o gwmpas y cylch. Mae un y fanna bach fwy araf, so mae'r hogyn yn gorau slofi lawr i anifal o, oherwydd ydych chi'n eisiau mynd rhy agos yn eich sydd blaen. So, mae lot o bethau i feddwl am. Dwi'n meddwl falle bod e wedi wneud penderfyniad. Maen nhw'n dal i fynd o gwmpas mewn un cylch cyflawn, maen nhw'n symud y ddaw ar y teg. Bob un yn ei gwaith gwych o arddangos yr anifeiliaid yma wrth i ni weld Andrew Phillips yn pwyso mesur. Mae'n cael sgwrs efo Teleri fyna. Teleri'n un o'r stiwardiau. Dyma'n y ffair ers blynyddoedd ar y teg. Yn ferch i Denley Jenkins fydd yn lywydd ar y sioe fawr y flwyddyn nesaf. Yn lywydd ar Geredigion pan fydd Shire Cardies yn noddi. Ond aros i ni o hyd i weld pwy mae fe am dynnu fewn i'r safle cyntaf. Mae sawl un o Gymru gyda ni'n y dosbarth yma, sawl un hefyd o'r Alban. Mae cynrychiolaeth gwych ohonyn nhw ar draws y ffair i gyd yn does, Elliw? Oes, maen nhw'n dod yma bob blwyddyn i gefnogi chwarae teg. Mae bach rhy bell i ni fynd fyny gefnogi nhw, ond na fo. Bydd rhaid chi drael mynd rhywbryd. Bydd rhaid mynd rhywbryd. Rhywbryd? Rhaid nhw newid y dyddiad so bod o ddim di sadwn cei sioe. Yn union, wel dyna'r peth yn anffodus, ynddo fe. Popeth yn dod yr un pryd, ond dwi'n meddwl bod e wedi wneud fel o ti wedi weid. Mae wedi tynnu Buddig fewn i'r safle cyntaf ar y teg. Buddig Sian Davies, rhif 109. Hi sydd yn safle rhif 1 ar hyn o bryd. Ac fel wedes ti, mae wedi cadw'r anifel yn gywir drwy'r gystadleuaeth yn do. A Caryl wedi cael ei dynnu fewn yn ail ar y funud. Ac os fydd pethau'n aros yr un peth, fydd da ni ddwy o'r gogledd yn erbyn ei gilydd yn y ffeinal fel petai yn bydd. Mared o Sir Fôn yn erbyn Buddig o Fetws Gwerfyl Goch. Felly aros i ni am gadarnhad o'r penderfyniad, ond dwi'n meddwl mae fel hyn fydd, ynddo fe? Ia, diolch di newid dosbarth aras, felly dwi'n ffyddiog iawn mwyswn na Buddig geith y cardyn coch. Buddig jyst yn symud y gos ôl na nôl rhyw fymryn. Jyst yn ei siŵr bod y gynffon yn isten daclus ar y part ôl na. Fel i ni'n gweld Caryl hefyd yn yr ail safle, Caryl Davies. A'r pethau bach yna sy'n gyd yn cyfri at be mae'r beirniad yn gallu wahanu rhwng cyntaf a gael ydy'r pethau bach pan da chi'n sbio ar y clustia mynd ymlaen neu gwmffon yn y lle iawn. Mae'r pethau mor fach a hynna yn cyfri. Trwch blewyn yw un aml yn fe mewn rhywbeth fel un, ond mae'r pethau bach na'r manion bach na'n ei gymaint o waniaeth. Yndi. Mae eisiau gwneud siŵr fod y pethau bach yn ei lle i gyd. Ac yn ni'n gweld Buddig jyst yn neud yn saff fod y gynffon yn isten unwaith eto. Na ni jyst yn cael y gos ôl na nôl, yn gwenu ac yn canolbwyntio ar y beirniad. Dwi'n meddwl fydd na newid fan hyn wyt ti, Elliw? Na, swn i'n deud fydd na, ond gan i weld fod y beirniad sef o'r gair dwytha. Mae di reid yn od. A dyna ni. Buddig wedi mynd ar garden goch yn yr ail ddosbarth i'r Trinwyr Ifanc. Caryl Davies yn ail. Llongyfarchiadau mowr iawn iddi hi, a fydd hi nawr yn mynd mlaen i gystadlu yn erbyn Mared Hughes o Sir Fôn. Felly gawn ni weld siwr eithi. Diolch i ti, Elliw, am y tro. Diolch. Buddig, llongyfarchiadau enfawr i ti wedi wneud i. Da iawn. Diolch. Dwi'n mynd i stopio gwenu. Fi'n gallu gweld. Dwi'n mor hapus. Da iawn wir. Tro cyntaf i ti gael llwyddiant? Dwi wedi cystadlu efo Trinwyr Ifanc yma blaen a nes i ddod yn
yr is Pencampwriaeth lle. Ond Lenny, sef fydd y tro olaf fi erioed gysadlu mewn cystadleuaeth Trinwyr Ifanc, cos bod fi'n 26 oed wan. Felly, ia, gorffen yn uchel. A nawr, yn mynd mlaen i gystadlu yn erbyn Mared. Ia, Wel, y merched o'r gogledd yn erbyn ei gilydd. Fydd a gythrel cystadlu nawr yn y ffeinal, mae'n bydd. Bydd, o, mae Mared yn danos Gwartheg yn andros o dda hefyd, felly bydd o'n gystadleuaeth. Wy'n edrych ymlaen. Pob lwc i'r ddwy nhw chi, a welaid i bore fori ar gyfer y bif ifanc. Ia, na chi. Pob lwc i ti nawr yn y rownd derfynol. Da iawn ti, byddi. Diolch. Gogledd wrth i fan hyn nawr yn ffeinal y Trinwyr Ifanc wrth i ni weld Mared Hughes o Sir Fôn ac Buddig Davies o Betws Gwerfyl Goch yn mynd amdani ac yn trial dal sylw'r beirniad Andrew Phillips o Sir Benfro. Y ddwy wedi ennill i dosbarth a nawr yn brwydro am y garden goch na. A Gelliw Roberts, wyt ti wedi bod yn y safle yma, ti'n gwybod yn union sy'n mae'r ddwy'n teimlo yn dwi ti? Yndi, da chi isio eich anifal behafio y gorau mae di wneud trwy dyr rwan. Da chi'n isio da chi'n isio fel can behafio gormod. So, da chi isio just ista'n llonydd a behafio a da chi just isio wneud be da chi'n gwybod. Gwenu a cadw atab cwestiynau os oes gynnu fo unrhyw fwy. Cwys weithiau, maen nhw'n mynd ac yn gofyn cwestiynau extra da chi'n mynd i meddwl amdan. So mae'r cystadleuaeth dal yn mynd tan mae'n pigo'r Pencampwr. A mor braf i weld dwy ferch ma fyd. Yndi. Neis i weld y merched yn serenu ac yn dod i'r brig ac yn dangos i'r bechgyn siwt i wneud i. Dwi'n meddwl mae berchaid hefo fwy o atab i sylw ac yn fwy picky mewn ffordd hefo bob dim yn gorfod bod yn fwy i'r detail mewn ffordd. So, dwi'n meddwl bod merchaid yn ei gwell handlws na dynion. Ti'n gweud bethau mowr nawr Elliw. Ond mae'n amlwg, mae tystiolaeth o'n blaenau ni. Y merched sydd wedi dod i'r brig heddiw yma, felly nawr ti'n llygad y lew ar y teg i ti. Ond ble mae'r garden goch yn mynd i fynd, felly pwy sy'n mynd i ennill? A mae'r ddwy yn gwneud job mor dda, mae'r ddwy yna yn sbio ar y gwartheg o'n ogystal a sbio ar y beirniad. Ac yn gwneud yn siŵr bod y gwartheg yn edrach i'r gorau. Dim y gwartheg mae'r beirniad yn sbio ar, ond da chi angen gwneud yn siŵr bod y gwartheg yn edrach i gorau hefyd. O, mae'n mynd i fod yn agos. Ble mae fe'n mynd? Mae di mynd efo Buddig Davies felly yn cipio Pencampwriaeth y Trinwyr Ifanc efo Mared o Sir Fôn yn ail. A'r ddwy yn cofleidio ac yn dangos dos da ddim cythrel cystadlu yn y ffair. Pawb yn falch o lwyddiant i gilydd i fynd y fe. Yndi. A mae'n braf bod wedi mynd i top Cymru. So. Diolch fawr iawn i ti. Diolch. Am dy gwmni, mae wedi bod yn bleser. A diolch am helpu fi yn y bwynt sylwebu. Diolch i ti, Elliw. Diolch.